Amuyo kadi kakailian, asaan akasapulan a dumalapos tinapig sa Abagyo iti lokalidad tapno makapasar iti napipig sa panagbayakabak ti tudo. Kasano kadi daytoy, amuan kini Dayan Monica Tukay. Mabalin nga isang bay ti southwest monsoon wenno habagat tinapig sa atudo. Nang runa, no makilanglangan daytoy kadagiti nangato a bantay ti Cordillera Administrative Region. Nung sumrak ti southwest monsoon iti Pilipinas, ado ti awit na a moisture, manipod iti taaw nga agturong iti Luzon. Kabayatan a dumanon daytoy a moisture iti angin, nang runa iti nangato a kabambantayan ti Cordillera, lumamiis, ken matunaw, amang porma kadagiti ulap a mabalin amang pataod itinapigsa atudo. Daytoy a proseso ket maawagan kas orographic lifting wenno ti orographic effect a dagiti bantay ket makatulong iti panakaporma ken panagpakaro ti tudo. Saan met akasapulan a direkta a dumteng ti bagyo iti nangato a paset ti Cordillera tapno makatulong itinapigsa atudo. Ti tropical cyclone nga adayo iti Cordillera ket mabalin amang papigsa iti southwest monsoon. Amang paado iti amount ti moisture a may transport agturong iti Akindaya a Luzon. May sa pagbasaran ti tropical storm Carding iti 2018. Nai-record ti pag-asa ti 441.8 mm a naurnong atudo iti Baguio City. Akang runaan anay naig iti enhanced southwest monsoon imbis a direkta at epekto ti bagyo. Kabayatan met ti super typhoon umpong iti kapada a panawan, naka-record iti syudad ti 785.8 mm atudo. Pinapigsa daytoy ti lokasyon anang ngato anang porma iti orographic effect. Iso ano kunadag iti otoridad nga enhanced southwest monsoon ti agraira iti lokalidad, agtalinaed anaridam, gaputa saan asigurado, no natalgad ti may sa lugar. Iti Cordillera, ti kombinasyon ti moisture, monsoon winds ken mountainous terrain, ti makapataod iti dakkel atudo, uray awan ti direkta a panagdaliyasat, ti bagyo. Ita, amuyon, baro nga aldaw, baro nga adal.